Ikulandireni masanano ku press briefing yathu imene chipani cha UTM tikufuna kuyankhula ndi amalawi mdziko muno komanso ma supporters athu achipani. Nthawi imeneyi ndi nthawi imene ili yofunikira kwambiri chifukwa tatsala pang'ono kuti tiponye vote chisankho chimene chikubwerachi. Ndiye ndiwerenga statement. Amalawi anzanga, azichimwene anga ndi azongo anga mdziko lonse lino la Malawi. Tatsala ndi masiku ochepa kuti tifike pa 16 September pamene tikukaponya vote. Tsiku limeneli ndi limene amalawi tikusankha tsogolo lathu la dziko lino. Awa si masankho chabe. Iyi ndi ntchito yotsa dziko lathu pa masauti pamene lili. Kwa nthawi yambiri takhala tikumva ngati chipani anthu ena akupanga propaganda yosiyanasiyana kupangira chipani cha UTM. Adayambira pakatani ndithu manena kuti UTM ndi imika candidate, UTM ili limodzi ndi Malawi Congress Party, UTM ili mbali imodzi ya boma. Koma ndimafuna ndinene pano tayandikira masankho ndipo candidate wathu Dr. Dalitso Kabambe ali pa ballot paper. Chipani cha UTM si chipani chimene chili mu mgwirizano wina uliwonse ndi Malawi Congress. Komanso chipani cha UTM amalawi mukudziwa si chili mbali imodzi ya mavuto amene akuchitika lero. Tinakhalepo ndipo tidzakhalapo mbali imodzi ya mavuto. Titalonjeza ife mu 2019 nkhani ya fertilizer wa 4,495 mchaka choyamba anthu nditudi adagula mu 2020 fertilizer amene anali maloto a UTM. Zitasintha sinthu kuti tsopano zinthu zayamba kuchitika motsatira mfundo za MCP. Kumbukirani kudakagulidwa fertilizer kuma pharmacy, kudakagulidwa fertilizer kuma butcheries amene sanali maloto a UTM. Dabweretsa mavuto ambiri, mtengo wa fertilizer udakwera koma amene sanali maloto ake. Zipani zina zotsutsa boma zikumakhala ndi mphamvu tofuna kumaloza chala ife a UTM. Mafuna nene pano poyera izi zimachitika pachoti mwina tidakana kumvera fundo zina zimene amafuna titatire. Koma ife ngati chipani tili ndi nsanamira zathu zimene tidzasamalira nthawi zonse. Nsanamira za ife kwambiri zimatsamira pa Malawi. Taziona kumbuyoku mene zinthu zidaliri dachitapo maubale. Mavuto ena daona amene amalawi dayambanso kuloza dzala ife pa mavuto amene tidakhale nawo mbali imodzi. Chotero ife izi zikutsimikizika pamene dzulo mtsogoleri wa dziko lino anayankhula kuvomereza kuti mbomamu muli mavuto ndipo muli anthu ena amene adzawachotse ntchito akadza sankho chikadzatha. Ndiye timafuna tifunsefunso kuti kodi utsogoleri umenewu ololera kuti tibavutika lero tikadzaponya chisankho pamene kukonza kudzakhalepo, kodi umenewu ndi utsogoleri umene timafuna? Uku nkusewera ndi miyoyo ya Malawi. Ndikamba mfundo imeneyi kuti ingokutsimikizirani amalawi kunena kuti malemu Dr. Saulos Klaus Chipima sanakhalepo nawo mbali ya mavuto amene dziko lino kumana nawo. Chipani cha UTM chayenda dziko lonse lino, chamvetsera nkhani zonse zimene amalawi akukambirana, mavuto onse amalawi akukumana nawo, kukhumudwa konse kumene amalawi ali nako. Ndipo kuchokera mu nkhani zimenezo ifeyo tapanga fundo zabwino zokonzera mavuto amene dziko lino likukumana nawo. Tili wokonzeka ife
kuyendetsa dziko tili wokonzeka kubweretsanso ulemu umene Amalawi amaufuna. Ndife wokonzeka kusamalira nkhani ya mitengo ya fertilizer, nkhani ya chakudya, nkhani ya ntchito komanso chilungamo mdziko muno. Dr. Dalitso Kabambe amene ali president wa chipani cha UTM komanso candidate amene akukhala nawo pa chisankho chimenechi ndi munthu wophunzira bwino za chuma, mwachidule tikhoza kunena kuti ndi economic engineer. Ndiye khayo amene ali nako kuthekera kokhala ndi ndondomeko zimene zingapulumutse dziko lino. Adachitapo izi tidaziona, adachitapo izi nthawi zingapo ndithu phatikizapo kuchokera 2017 mpaka na 2020 pamene adakonza ndithu kukhazikitsa chuma cha dziko lino. Anthu anaona ukatswiri umenewo. Chipani cha UTM si chipani cha ndale chabe. Chipani cha UTM ndi gulu la wanthu amene ali ndi cholinga, amene ali ndi masomphenya, amene Dr. Saulos Klaus Chilima adawazika, ndipo amenewo pakadali pano anyamulidwanso ndi Dr. Dalitso Kabambe. Movement singathe kuyimitsidwa chifukwa imadzalika m'mitima mwa anthu. Chifukwa chake lero chipani cha UTM chikadalipo, chimene ena amaganiza kuti atamwalira Dr. Chilima chipanichi chitha, sichinathe, sichidzatha chifukwa Amalawi eni ake akufuna tsiku lina masomphenya amenewa adzakwaniritsidwe. Mchaka cha 2019 malemu Dr. Saulos Chilima ndi chipani cha UTM adapeza mavoto opitirira 21% tisadachotsere TPEX. Ndipo izi zikutanthauza kuti Amalawi opitirira 1 million adanena kuti ife tikuvomera masomphenya a Dr. Chilima. Tonse amene tidavotera Dr. Chilima mchaka cha 2019 lero titati tikhalenso pamodzi nkungonjezerapo ndi ena owerengeka amene akhulupirira masomphenya amenewa posachedwapo. Ife tili ndi chikhulupiriro kuti tidzakhala patsogolo pa candidate wina aliyense. Imafuna ndinene pano Amalawi musanamizike ndi ena amene akumatchula kuti ndi zipani zikuluzikulu. Muchaka cha 2019 palibe chipani chimene chidapeza mavoto opitirira 2 million. Zimenezi zikutanthauza kuti zipanizi tisamanene kuti nzazikulu koma tizinena kuti nzakale. Lero dziko lino lili ndi zipani zikuluzikulu zokwana zitatu: UTM, MCP komanso DPP. Ife ngati chipani cha UTM pakadali pano ncholimbanso kwambiri chifukwa anthu ena amene samakhulupirira masomphenya a Dr. Chilima pamene adamwalira atakhala pansi nkulingalira nawonso anayamba kukhulupirira masomphenya amenewo. Tawonjezera anthu ena ambiri amene akhulupirira movement imeneyi. Ena nkumati mwina tilibe anthu ambiri. Anthu ndinu amene mukunimvera apa, anthu ndinu amene mukuonera, inuyo ndi anthu chifukwa inu mumaganiza. Kuganiza kumeneku mukhale pansi muganize bwino kumene dziko lathu tikufuna kuti lipite. Tapita ku ngodya zonse za dziko lino, district iliyonse tafikako, constituency iliyonse tafikako. Tikudziwa zimene Amalawi akuyankhula, tikudziwa mmene njala ya dziko lino ilili, tikudziwa ululu umene Amalawi akudutsamo, tikudziwa chiyembekezo chimene nyumba iliyonse ili nacho. N'chifukwa chake masanano tabwera pano kufuna kukufotokozerani kuti masankho amene akubwera pa 16 September zipani zambiri zizadzidzimuka ndi mmene chipani cha UTM chitapikira.
mukayang'ana manifesto ya UTM ndi zipani zina muona kuti manifesto yathu si manifesto chabe ayi, sikungopanga malonjezo osakwaniritsidwa ayi, ikuperekadi ndithu ndondomeko zoti zikonzere mavuto a dziko lino. Nsanamira zathu zikuthetsa ngakhalenso kota system ya chitukuko. Madera ena ambiri amadandaula kuti samalandira chitukuko kumbali ya maphunziro komanso zomangamanga. Pameneno ife tikulonjeza kuyika 100 billion ku district ina iliyonse, ndiye kuti tikuphwanya uchitaganya wa kota system ya chitukuko kuti madera ena adzitukuka kumaposa madera ena kumene Amalawi akukhalako. Kumenyana ndi katangale ndi nsanamira yathunso yayikulu kwambiri. Ndi chipani chokhachi chimene chingathetsedi katangale, ndi chifukwa chonena kuti chayima pa nsanamira imeneyo. Komanso tili ndi nkhani yayikulu kwambiri ya Malawi ya Dr. Saulos Klaus Chilima. Imfa yawo ili ndi mafunso ambiri chifukwa ngozi imene idachitika ili ndi zambiri zimene sizimayankhulidwa, ili ndi zambiri zimene zimapatsa mafunso. Inde anatayika, koma masomphenya awo tikadali nawo alipobe ndipo adzakhalabe. Ife ngati chipani ndife amene tikufuna kuti tidzapeze chilungamo. Chidachitika nchani? Amalawi ambirinso mukufuna mudzapeze chilungamo kuti chidachitika nchani. Masankho awa si masankho anthu andale okha, ndi masankho a inu ndi ine. Chifukwa masankho amenewo ndi masankho amene tikukamba nkhani ya chakudya imene chavuta mdziko muno, nkhani ya mitengo ya fertilizer komanso katundu wena amene wakwera mdziko muno, komanso masankho amenewa tikukamba za tsogolo la mwana aliyense wa Malawi muno, komanso tikukamba za Malawi amene tikufuna kuti tonse pamodzi timumange. Ndimafuna ndipemphe Malawi tonse pamodzi, makamaka amaofesi, amabizinesi, komanso amene muli ndi kuthekera kokuti anthu amakumverani. Musakhale pansi kusiyira ife tokha a UTM atsogoleri kuti tikwaniritsa kufikira wina aliyense. Yankhulani ndi abale anu weekend imene ikubwerayi, afotokozereni kufunikira kwa voti yawo komanso kufunikira kuvotera Dr. Daliso Kabambe. Pali anthu ena ambiri amene mumawathandiza, amene lero mukuvutika kuti muwathandize. Ayankhuleni amene kuti mukuvutika kuwathandiza pa zifukwa za nkhani za chuma za dziko lino. Afotokozereni kuti amene akhoza kukonza chuma cha dziko lino Dr. Daliso Kabambe. Mwauze zoona zenizeni ndi pali kandidate mmodzi yekha amene angakonze chuma chimene chawonongeka. Ndipo adzakavote mmenenso inu mudzachitire. Tisadzadikirire kuti nthawi ithe kuti ndipita masana wanu, tonse tidzapite mmawa. Alimbikitseni apabanja anu, alimbikitseni azinzanu, alimbikitseni maneighbors anu kuti nawonso adzapange chomwecho. Voti ina iliyonse ndi yofunikira kwambiri, pasakhale ndi mmodzi yemwe oganiza kuti UTM ipambana ngakhale iye asavota. Abale ndi alongo, dziko lathu likulira, dziko lathu likufunika kulipulumutsa, ndipo chipani chathu cha UTM nchokonzeka. Dr. Kabambe ndi wokonzeka, komanso tikukufunani inuyo abale athu amene muli kunyumba kutinso mukonzeke kukonza dziko. Tinakhalepo mbali imodzi ya kuwonongeka pa dziko lino, koma ndife mbali imodzi ya kukonza mavuto a dziko lino.
ndi voti yanu tonse tidzapambana. Pamodzi tidzamanganso dziko lino, pamodzi tidzalipulumutsa dziko. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo kwambiri. Mr. Isaac Salima amene afunsa kuchokera ku Times nkhani ya propaganda kuti kumakambidwa kunena kuti makamaka zipani zotsutsa zinzathu zikumakamba kuti UTM ikupanga limodzi ndi MCP andi apereka mfundo zina pamusipo kuti mwina nchifukwa cha kusinthana mawu kumene kukumakhalapo. Ngati Malawi amatsatira bwino zimene zimachitika mu dziko muno za ndale, apeza onero kuti nkhani yosinthana mawu tinayambitsa sife a UTM. Kunachitika msonkhano ku Tcholo kumene kudayankhulidwa nkhani kumeneko yonena kuti Dr. Chilima anali mbali imodzi ya mavuto a dziko muno. Zimenezo zinakambidwa ndi wamkulu wa chipani. Zitakambidwa zimene zija, ife sitinapange propaganda iliyonse yokuti DPP ndiye kuti akugwira ntchito ndi MCP. Tinadziwa kuti akunena zinthu malingana ndi mmenenso iwo akuzionera. Adayankhula choncho, ifenso tsiku lina kunayankhulidwanso mawu amene adaloza ku chipani cha DPP. Ndi pamene eno padayamba kutuluka propaganda kuti chipani chotsutsa chikunenanso chinzake. Pamene chipani chotsutsa chimene chidayambitsa kunena chipani chinzake chinali chipani cha DPP. Propaganda imeneyi imanenedwa kumakhala ngati kuti aliyense wa chipani chotsutsa Malawi muno akuyenera kupanga za chipani chimodzi. Ayi, UTM ndi chipani pachokha, tikuyenera kupanga zimene ife tikuona ngati chipani kuti zikhoza kuthandiza dziko lino. Propaganda imeneyi ndiyopanda pake chifukwa ikungoonetseratu kuti tikufuna kunyozetsa masomphenya amene chipani cha UTM chili nawo. Ife tikanakhala kuti ndi anthu ogulidwa, chipani ichi chikanakhala chitatha kufika tsiku la lero. Kufuna ndinene izi kwa Malawi onse. Chipani chathu chadutsa muzambiri. Atsogoleri a UTM adutsa muzambiri. Apangidwa ofa zinthu zambiri, ndalama, maudindo, kuti chipani ichi mwina chikhale mbali ina yake. Koma ndi anthu amene chidwi chawo sichikhala pa ndalama. Mukayang'anitsitsa mdziko muno, muyang'ane zipani zina zonse za ndale, kumene kuli anthu amene chidwi chawo sichikhala pa nkhani ya kodi tikupeza chani, ndi anthu akumene ali ku UTM. Kusoweza kuti palibe kwina aliyense amene angagudwe ndi ndalama ku chipani cha UTM. Masomphenya athu amatiwumiriza kuti tidzitsamira kwambiri kunsanamira zathu zimene tili nazo. Mchaka cha 2019, amene chaka cha 2020, anthu adawumiriza Achilima. Mukumbukire Amalawi, tonde musamayiwale, kumbukirani. Adawumiriza Achilima kuti akhale mu mgwirizano ndi President Chakwera. Padafika nthawi imene Malawi aliyense amene amafuna alliance imeneyo amayankhula mawu onena kuti Achilima ndodzikweza, amakonda udindo, sakufuna kupanga alliance kuti apulumutse Malawi. Ta imeneyo chaka cha 2020 azibusa analowerera, azikuluakulu ena mdziko muno andalowerera, paka kufika ponena kuti Achilima adagonja kuvomera tipoti mwina Malawi akutero. Kuvomera kumene kuja kudapezeka kuti tidaona nazo mavuto amene mdziko muno taona, amene Achilima adaona kalekale. Ife anayamba kutiuza kalekale Achilima kuti izizi ndifuna ndikuuze kumene zizathere Amalawi adzakhalanso ndi mafunso. Mupite mukaone mavideo amene Achilima adajambula. Pali mavideo ena amene mukaona kuti munthu uja amadziwa chimene akunena. Koma chifukwa chonena kuti Amalawi adafuna, tidavomera. Titakhala mu alliance imeneyo kudayamba mavuto ambiri. UTM inayikidwa pakona apo, sizachilendonso, aliyense akudziwa. Achilima anayikidwa pakona apo, sizachilendonso, aliyense akudziwa. Mpaka na lero tonse tikudziwa zimene zidachitika kuchikangawo. Kudutsa zinthu ngati zimene zija, Amalawi UTM yadutsa muzambiri, taphunzira zambiri pamoyo.
ndezina tikamapanga timayang'ana dzulo komanso timayang'ana mawa. Tikamachita zinthu zina sitifuna mawa wina adzaloze chala UTM, chifukwa kumbuyo kutaphunzira zambiri. Tikudziwa ngati titapanga zisankho zina mawa tidzakhalanso pompano kumakambirana kunena kuti zija tinkanena zija pa 9 September zimenezi. Ndifake tikubwera pano kwapempha Malawi mukhale pansi muganizire bwino kwambiri chisankho cha pa 16 September. Tifanze chisankho chimene si chisankho chabe, tufuna tipulumutse dziko lino ndi dziko lino lipite chitsogolo. Tapanga masankho mongosankha kuti tonse tili mdziko muno tizazionera limodzi. Mwapitiriza kufunsafunsa kuti kodi simukuona kuti nzosakhala bwino kuti zipani zokhazoka zotsutsa zisamalozane mipaliro. Tithokoze chifukwa cha funso limenelo. Mwina muyang'ane mmene tapangira misonkhano yathu masiku amenewo, sitikulozanso mpaliro ku chipani china chilichonse chotsutsa. Tithokozenso kuti zipani zina nazonso zasiya kuloza mipaliro yawo ku chipani cha UTM. Tikukhulupirira kuti tonsefe ndani wathu ndi mavuto amene Amalawi akumana nawo, koma tiye tisiye propaganda imene tikupanga yopanda pake. UTM ndi UTM, UTM ndi chipani, UTM ili ndi masomphenya, ndipo masomphenya amenewo amene angakwaniritse ndi Amalawi awo amene akukavota. Bambo Mphongolo aku Times afunsafunso kuti kodi akulekanitseni bwanji ndi Tonse Alliance. Kuyambira tsiku loyambirira limene Chakwera president analumbiritsidwa ndi pamene zinthu zidayamba kusokonekera. Mgwirizano wathu unali wabwino kwambiri chifukwa udayang'ana chidwi chake pa Malawi mdziko muno. Ogwirizana apo tinkagwirizana kunena kuti tidzayike anthu maudindo amene akuzokwanitsa kugwira ntchito, koma titapambana kunayamba kusankhidwa anthu osati chifukwa cha ukatswiri wawo pa ntchito, koma chifukwa cha mtundu wawo ndi wautani komanso amakhala kuti. Zimene zija zidatibwezeretsa mbuyo anthu amene tidawayika ife ngati achipani cha UTM pa ndandanda okuti akagwire ntchito yoonetsetsa kuti fertilizer anthu akugula mitengo yabwino, katundu sakukwera mdziko muno, chitukuko chikuchitika moyenera, adapatsidwe mwayi kuyambira cabinet kuma parastatals kuma foreign missions ndi ntchito zina zimene zikadaonetsera kuti dziko lino likupita patsogolo. Inakhala chete chifukwa sidafuna Amalawi aganize kuti ife ndiokakamira maudindo, kuti mwina amene apatsidwa ntchito agwira ntchito molongosoka dziko lino lipita patsogolo. Koma popita pa nthawi zinaoneka kuti sizili choncho. N'chifukwa chake tikamakamba lero ngakhale zogula fertilizer kuma butcher, fertilizer kuma pharmacy, ife UTM sitingapange zimenezo. Panabweranso funso chokera kwa Kasim Aubi Zodiac. Choyamba anakamba nkhani ya propaganda, ndikukhulupirira kuti ndayiyankha kale. Ndi anafunsafunso kuti kodi mwina tinene mgwirizano ndi zipani zina zimakanika chifukwa chani. Choyambirira tinene kuti zipani zonse zimakhala ndi mfundo zawo. Mfundo zoyambirira zimakhala zoyang'ana mchipani mwanumo, mfundo zachiwiri zimakhala zoyang'ana kunja kwa chipani kwanuko. Mfundo za kunja kwa chipani inuyo palibe chimene mungachite chifukwa mulibe mandate yokuti mukhoza kukonzera zimenezo, koma zamkati mwanumo mmatha kukambirana eni yake ndi kuzikonza. Ife tinakambirana ngati chipani kuti tipange ma alliance ndi zipani zina ndipo tinamanga mfundo zake, koma pomakambirana ndi zipani zina pamapezeka mfundo zina zokuti kuyenera kuzisintha kuti zigwirizane ndi mmenenso mwina anzathu akuganizira. Koma mwina zipani zina zimakhala kuti zamanga mfundo zawo zokhazo mwina sangathe kuzisintha, popezeka no ndime ngati imeneyo ndi zimene zimapangitsa kuti mwina migwirizano ilephereke. Ifeyo kwambiri pamene timakambirana ndi azinzathu za mgwirizano timagwiritsanso ntchito kwambiri history kuti kodi tayenda bwanji kuchokera 2020 kufika tsiku la lero. Zimene zija zatiphunzitsa kwambiri ndipo
lero wina aliyense amene afuna kupanga alliance mdziko muno akuzomabwera kwa ife kudzatifunsa chifukwa tili nazo zambiri zimene tikhoza kuwathandizira. Taona zinthu zimene tamudziwa munthu mukamamuona pa nkhope msamaone kuti ndi mmene alili. Nkhope ndi mtima wa munthu ndizosiyana kwambiri. Ndiye mukamapanga ziganizo zanu Amalawi usamayang'ana nkhope ya munthu kuti ikuoneka bwanji. Nkhope izakupusitsana. Ifeyo a UTM taziona zimenezo. Ndipo Amalawi ambiri akuzokhala mboni kuti tinafika pomakhala ngati zitsiru mdziko lathu lomwe. Tinafika pomakhala ngati anthu osaganiza mdziko lathu lomwe. Ena mwa anthu amene amatiwumiriza kuti tivomere alliance analinso anthu amodzi amene amayankhula motonza chipani cha UTM. Chifukwa malamulo a dziko lino pali mfundo zina zimene malamulo muzilimo koma mmakambirana pa umunthu, anthu amayenera kugwiritsa ntchito umunthu. So history imene ija yatithandiza kwambiri kuti tikamakambirana ndi anthu tiziyang'ananso mbali zonse. Amalawi amafuna zinthu, lero akufuna zinthu, koma tikuyeneranso ife pena kukhala pansi nkuthandizana nawo Amalawi, chifukwa ngati anthu andale maona zina zimene mwina anthu ena sakuziona. Amalawi iso amaona zinthu zina mwina zimene ife sitikuziona. Ndiye kulephereka kwa migwirizano nkhani yayikulu kwambiri ndionena kuti ifeyo tikukhulupirira kuti mfundo zimene timakhazikitsa kwambiri zimatsamirapo kuti Amalawi asazaone zimene aziona kuchokera 2020. Ifo Amalawi aona zinthu, ife sitinafunenso kuti Amalawi zimenezo azazione. Popewa zimenezo mwina chifukwa cha mfundo zathu zina ndi zimene zapangitsa kuti migwirizano ilephereke. Komanso mwina zipani zina zimaonanso zomwe ife tadutsamo ngati chipani cha UTM. Nawonso mwina anaphunziramo zinthu. Mwina nawonso poopa zimenezo kuti nawonso mwina adzadutsa mu zimene ife tinadutsa. Mwina nchimeneso chimapangitsa kuti iwonso amange mfundo zawo za mtundu umenewo. So tikhoza kunena pano kuti migwirizanoyi ife kumbali athu kwambiri unakanika chifukwa kuti timatsamira kwambiri pa mfundo zofuna kuti Amalawi apindule pa mgwirizano umene titapange. Tikupita ku chisankho pa 16 anapitiriza Kassim Aubi kunena kuti kodi ngati mutakhala kuti simunafike 50+1 mudzapanga zotani. Mmene tikuonera chisankho chimene chitanena kale anthu adzadzidzimuka kwambiri. Ndikutsimikizireni Amalawi mwina ena amene munafoka ndi maonera kuti zipani zazing'ono, chipani chaching'ono, china chachikulu, ayi zipani zinazo nzakale osati zazikulu. Zikanakhala zazikulu 2020 2019 akanawina okha. 2020 sakanafunanso alliance. IMCP anawina ifa kuti UTM inapanga nawo alliance. Tunazo mwa okha sakanawina. DPP inalephera kuwina kuti sina ndi alliance ndi UTM. So zipani izi sikuti nzazikulu ndi zakale. Amene ali wankulu ndi inuyo amene mavota. Mukadzuka mamawa inu kukavotera UTM mupambana, tipambana. Nkhani yayikulu ndi kuti tonse tigwirane manja kuti tione zatsopano mdziko muno. Zitati zakanika 50+1 kodi mudzapanga alliance ndi ndani? Ndikukhulupirira kuti pofika pa 16 ngati titakhala kuti talephera kupeza 50+1 tikakhala pansi ngati chipani kukambirana kodi mmene zilili mutitani. Ndikukhulupirira kuti pofika nthawi imeneyo anthu ambiri tidzakhala titaona zinthu mwina mosiyana ndi mmene tikuzionera lero. Sitinganene pano chifukwa chonena kuti mwina ena tamva bwino, koma nkhani ndionena kuti Amalawi wadzatiuza kodi tipange alliance ndi ndani. Amalawi wadzayankhula, tidzafunsa mmene timafunsira nthawi zonse. Iwo akadzatiuza ndi kuti zimenezo zimene ife zapange. Mwina ndayankha mafunso onse, ndipereke ndime yotsiriza. Latsala funso limodzi. Isaac Salima, lead. Oh yes, thank you very much. Isaac Salima anafunsa difunso akuti kodi mgwirizano wathu ndi anzathu a DPP okuzana ndi kuteteza mavoti kulilongwe amene Central Region uli pati. Mgwirizano umene unabweretsa mavuto dziko muno. Anthu anaona ngati kuti UTM yapanga mgwirizano ndi DPP. Kunali mafunso ambiri, kodi ndi mwagwirizana zotani, kodi zikhala bwanji, komano mwachita bwinonso kufunsa funso limeneli. Pamene paja kunali kugwirizana kuonena kuti zipani ziwiri zithandizane kuteteza voti ya ku Central Region.
mgwirizano ndionena kuti ndiwapakati pa ma regions, regional teams. Timu yathu ya ku Central Region ndi timunso ya DPP ya ku Central Region atakhala pansi anaona kuti ndi mmene kulili ku Central Region zochitika zake zomwe zikuchitika pakadali pano, akuona kuti mwina kufunika mphamvu zambiri poteteza vote, ndiye adagwirizana nakambirana kuti agwirire ntchito imeneyoyo modzi. Ndiye akumakambirana bendithu ife ngati kuchipani akumatipatsa ma updates pamene zili kuti nokodi ma monitors awo akupanga zotani, agwira ndithu ntchito limodzi, apanga limodzi, asankha ma monitors kuti no wina kumeneku asasokoneze voti imene Amalawi akuponya. Ndiye mwina mwachidule ndikhoza kuyankha motero kuti akumakambirana ndithu, akuyenderabe limodzi kuti aonetsetse kuti ateteza vote. Inenenso mobwereza sikuti kumene kuja amasayinirana mgwirizano wa chisankho ayi, koma amakambirana za mmene vote ingatetezedwere kwa anzathu Malawi Congress Party. Zikomo.